এইটো অপেন কৰচোন। এইটো মই ক'ব নোৱাৰিম। হা? এইটো অপেন কৰ। এইটো ক'ত হ'ব? আছে। মই নাজানিম দেই, মই ডিউটি কথা আছোঁ। ক'ত হ'ব? এইটো ক'ত? এইটো মই নাজানিম দেই, মই ডিউটি কথা আছোঁ, মই ডিউটিত আছোঁ। ছাৰে গম পাব, ছাৰে গম পাব, ছাৰে। ছাৰক সোধক, ছাৰক। আপোনালোকে গম পায় নেকি? হা? নাপাওঁ। কেনেকে ঘটনা হৈছিলে? মই নাপাওঁ, মই বেলেগ জেগাৰ। হয় নেকি? নাহৰজান বাং, নাহৰজান বাং। নাহৰজান। মানে কেনেকা ঘটনা? নাই, নাই, মই একো গম নাপাওঁ এইটোৰ বিষয়ে। Chinine pu tangte. Chini ma nangtum chini ma? Apor chinine. Apor chinine. Nonsi karjulong. Hala ha? Nonsi karjulong ti lam ta. Nonsi karjulong. Te nangtum chini ma? Nelitum ta chinine. Chini ma? আপোনালোকে গম পায় নাই? আপোনালোকৰ হেৰি আছে? গম পায় নাই? আপোনালোকে গম পায় নাই? আপোনালোকৰ গম পায় নাই? হাতখন দেখাব দিছে নহ'লে। ইয়াতে ভৰাই দিয়া, ইয়াতে ভৰাই দিয়া। এই সোনকালে তাত দি দিয়া। এই আপোনালোকে গম পায় নাই অহা সময়ত? চাবিটো মাৰি দিয়া গাড়ীখন। অ ছাৰ। অ ছাৰ। হৈ গ'ল, এতিয়া ব'লা। আপোনাৰ অহা গম পায় নাই? কিটো? আপুনি গম পায় নাই? এখানে আমি যদি অহা মই গম পোৱা নাই। অহা গম পায় নাই? গম পোৱা নাই। গম পোৱা নাই। কেনেকে আপোনালোকৰ আহিছে? আপোনালোকক কেনেকে গম পাইছে? খবৰ পাইছে, খবৰ পাই আহিছে। কেনেকে খবৰ পাইছে? তদন্তটো গম জনাম ৰ'ব, হা? অ, এতিয়া কওকচোন, কেনেকে গম পাইছে? ইনভেষ্টিগেশ্যনটো চলি আছে, জনাম, হা? হ'ব দেই। কেনে আপোনাৰ Chinine, netum ta non just dak bang ghotona et si, pana bang phone kori sa gomlo. Labangso aphuthak nangtum thang lamthe chinine ma? Chinine, chinine. Ajo phir alangli barber mante. Ne barber alang business si klem mati barber. Ta la-an kedamtang anta lapu lason lason bang pen kachebohong puta arjudun longle. Ko monit ta mesen chikimi o. Order jun je thangta junji, raki ahormu ta thangta junji. Itum chinine. Che bang meeting kedun pu hem pen abar pu inutvet pusi bang than danvet neli ke. Hem pen hong nang abar abang ke meeting aphan. Meeting aphan mona lote. La non kali. Te labangso aphuthak nangtum kopilo kangsai kiri kangtung ke? Non ne ke kiri kangsai ke non mati kabang phulong le dalang puni tumi chini ya kangsai abang la aron ateng pen ri nangpo. Komatsi lason keklem ma labang am la. অলপ পিছত যাওকচোন। পিছত যাওক অলপমান। Ani bom berang ma. Itum aphan, itum aphan, record ni aphan, oke. Aje thok thok lulu me mati lok lo. Pulo pote itum, Duarbagori arat atum dojoi ma. Dojoi ma. Itum aphan, kangsai mesen lo nangji. And we want justice. And we want justice. Itum Karbi arat kachingthur pi pon lang ni. Hei, kali ma. Itum kachingthur lo. Chongai si kachingthur lo, hora program nangkok lo. We want justice. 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 Kali ma la. Long wait and change. We want! We want! We want! We want! Justice for Rome. Apor si la alangli hem pen nang abar lonte. Neli hem pen nangkebar apor abang chinidunde. Sitame kadokave ta chinine angse. Alang kopi tong keklem ne, kopi tong kedam ne, itum chinidunde. Bonsitame alangli non hem nangkechirui aporlo. Itum khobor longlo, alangliphan lason lason akhobor longlo, nanglitum athak media atum ana theklonglo. Lason kepholok netum chinine. Bonsitame netum ningduklo, netum dukpiklo. Nijirpo. Kepholok atum ke Assam mane Karbi Anglong lo. Lake Assam kali, Golaghat district. Golaghat district si puri lang, itum Karbi Anglong tang puri lang. Netum kahonde ke abang ke non ma ke netum pu thekthe. Pi pu ma netum Karbi aphan ta netum honde thekthe. Mante bangso ma honde thekthe. Sitame, komat le klem sitame labang ke kechokche. Kali ma kalang ra tunde. Majok le klem sita lake chokche. Ji, inut amonit. Non itum Karbi arat kachingthur apor ahut. Jongsi kachingthur, asap sap kachingthur pensi lapu aphrang kacharmut pulo pute. Kopusonsi itum Karbi arat atum angsong Karbi atum lang. Kali ma lang ra tu. Asap sap pe itum kachingthur dun anta kachelang sela. Itum bang akhai aphan non mat ke itum bang akhai aphan la pute. Postmortem koripo, ladak atum investigation, police atum kori, eta pilo pute itum klangpo dak. La klanglo pute te, itum chinipo, itum Karbi akhai atum hijansi kachebathi ma, mate Karbi akhai kabang aso pensi kachebathi ma labang. Bonsitame, bilong ke apor. Itum Karbi arat, Karbi akhai atum. Laso justice longle tiktak nongle, ne korte rover aphan, apran karmut. Laso justice la netum longle tiktak, kangsai longle tiktak netum Kakojan havar ason. Netum sangse, Duarbagori asor, Duarbagori havar. Kedo-an akorte ingjir atum tame netum labang kedo joije. Netum longvek nangji. Lasi ne pupo. Asomar bang. Asomar inut lang, bihek lang. Asapso lang de. Asapso ningkan pho man chok. Asapso lang. Asapso non nangtum ta arjulong lapusi non chirubom. Te nanglihin me pilo pu ye. Lalo nelihin penta athe netum akorte Rover Ronghang alangli chingki ta chingki mepik. Dak Kakojan pen ta hedi non kethe mi-o ave aphan alang ingthurpik, football khela punon jat punon. Alang rappik. Lason ghotona kepho ke netum sitame Kakojan arat sitame netum ning oipik anlo. Lasi netum Kakojan arat pu alam kalilo, itum Duarbagori. Date dak non pini ke Kakojan si pholo. Mane kaprek aha kaprek adim ta phuta hai pu. Lasi itum Karbi hian pute cherap nangpo non abang ke. Mane dak dak pu chipu nangnelo. Lasi laso kangsai ke itum ahok pen kangsai longvek nangpo pu abang. Lasi Nin bandalo la Rowel pen ke netum ha bihek pensi chelang rappelo, school dun rappelo. Ive lason abang ke netum ta ningdukpiklo. Lason abang ke majok le klem ta ahok kangsai long nangji pulo netum abang ke pini apor abang ke. Lasi alang ke netum la abang ke Bokakhat police station, mate ke Golaghat district mati. Amatsi Bokakhat pensi first abang aphrang non dolong rep apon abang pule api abang ke. Lasi netum abang ke Kakojan arat abang netum ke border arai si dun, border si dun. Lasi lason abang ke netum ta mo api abang ke lason abang kopide nangji pu ya. Lasi kadokave ta Duarbagori arat atum ta nangchetongdun nangpo netum border kedo atum abang ke. Non lason kepho abang mo api abang lason abang kedo nangpo. Non netum kadokave phere mil mati border. Non Karbi Anglong non dak ke tumi ke bohel non lason non apor epin nang non dak si apor mo lason kesung kepho de. Netum ta phere mil lasi kadokave Duarbagori arat atum labang nangcherapdun nang. Lasi labang ke komatsi keklem abang ke ahok kangsai longvek nangji pusi netum abang ke pini apor abang ke netum abang ke puthiplo labang ke. বিচাৰিছে। এটা আপোনালোকৰ গাঁৱত মানে ঘটনা হৈ আছিলে, একেবাৰে আপোনাক কি ক'ব বিচাৰিছে? আচ্ছা, গাঁও বুলি নহয়, এই কাৰ্বি আংলং আৰু এইটো কাকচাং যিটো, আমি সবেই ভাই বন্ধু হিচাপে থাকোঁ। এটা দুৰ্ভাগ্যজনক কথা আৰু ঘটনা এটা ঘটিছে, আমাৰ ডেকা ল'ৰা এটা, আমাৰে ভাই এটা, আজি ঘটনা এটা হৈছে, মাৰ্ডাৰ হৈছে তেওঁৰ। আমি প্ৰশাসনক বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে দোষীক অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ত কৰিব লাগে, অন্যথা আমি ইয়াৰ বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। আমি কাৰ্বি ভাইসকলে আৰু ইয়াত লোকেল যিখিনি কাকচাঙৰ নিবাসী আছে, তেওঁলোকে আমি বিশেষ ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। কাৰণ সেই যুৱকজনৰ মই ভালকৈ চিনি পাওঁ, তেওঁৰ লগত মই খেল খেলি, ফুটবলৰ পৰা ধৰি, ক্ৰিকেটৰ পৰা ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল তেওঁৰ লগত খেলিছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ এটা মতামত তেওঁলোকৰ আদান প্ৰদান আমাৰ লগত আছিলে। দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, এটা গাভৰু ডেকা ল'ৰাক এনেকা হত্যা কৰা হৈছে, আমি কেতিয়াও এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি কাৰ্বি ভাইসকলৰ লগত সদায় আছোঁ আৰু চিৰজীৱন থাকিম। আৰু ইয়াৰ ওপৰত যদি কিবা ন্যায়িক যদি কিবা আন্দোলনো গঢ়ি তুলিবলগীয়া হয়, আমি সকলো আমাৰ আপোনালোকৰ লগত সহায়, নহয়, আচলতে আপোনালোকেও বিশেষভাৱে জানে, ইয়াত এটা ৰমৰমীয়া এটা অবৈধভাৱে এটা ব্যৱসায় চলি থাকে, কাঠৰ পৰা ধৰি বাঁহৰ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত যি ধৰণে ৰোধ কৰিব লাগিছিলে, কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন বা গোলাঘাট জিলা প্ৰশাসন সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, মই কৈছোঁ, সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, যাৰ ফলত আজি এটা ডেকা ল'ৰা আজি আমি হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যাৰ ফলত আজি আমি এটা ডেকা ল'ৰা হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছে। এই কাকচাং আৰু কাকজাঙৰ মাজত এটা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে কোনোবা এটা ব্যৱসায়, কোনোবা এজনে এইটো হত্যা কৰি গৈছে। আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ ন্যায়িক তদন্ত হ'ব লাগিব আৰু যোনে দুষ্কৃতিকাৰী হয়, তেওঁক ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই তেওঁক মানে ফাঁচী, আমি ফাঁচী তেওঁক দিব লাগিব বুলি আমি কাকচাং, কাৰ্বি আংলং আৰু গোলাঘাটবাসী ৰাইজে আমি এটা দাবী জনাইছোঁ যে যিজনে দুষ্কৃতিকাৰী তেওঁক ফাঁচী হ'ব লাগিব। আমি অসম চৰকাৰক এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক, যে এই ল'ৰাটো এটা সাধাৰণ ল'ৰা এটা আছিলে, তেওঁ আমি কেইবাবাৰো তেওঁক পাইছোঁ, তেওঁক জাষ্টিচ লাগে, তেওঁক ন্যায় দিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। প্ৰশাসনে ইয়াৰ চোকা দৃষ্টি ৰাখি পেলাই ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই যিজন দোষী, তেওঁ দোষীক কিন্তু ফাঁচী দিব লাগিব। আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ অসম চৰকাৰক। কিমান টাইমৰ হয় তেওঁ মানে হত্যা কৰাটো? আমি এটা জইণ্টলি কাৰ্বি আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, আমাৰ ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আছে, ৰাইজ আছে, আমি জইণ্টলি এটা শীঘ্ৰে এটা আলোচনা বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ দুয়ো পক্ষৰ মাজত আমি আলোচনা কৰি, আলোচনা কৰাৰ পিছত সেই বিষয়টো বস্তুত স্পষ্টীকৰণ দিম। ঠিক আছে।